No nii, Keit, eile peatreener Jannis Kalmasiidis tegi otsuse, et selle hooaja kapten oled sina. Kapteni roll on kindlasti meeskonnas väga oluline. Kindlasti näitab seda see otsus, et peatreener sind usaldab, näeb sind liidrina nii väljakul kui väljaku kõrval. Et milline üks hea kapten on või mis sa näed, et mis sellega võiks kaasneda või peaks kaasnema? Ei tea, ei ole varem kapten olnud, aga jah, selline nii-öelda kerge üllatus eile tuli, et eks ma üritan siis toime tulla, et aga ma arvan, mis kapteni roll on, et eks olla see rahustav lüli seal väljakul, ma arvan, et kui seal nooremad mehed üle keevad, et neid natuke seal jahutada ja ise nagu sellist kerget sellist liidrirolli näidata, et eks ta midagi sellist on. No ma olen päris kindel, et sa sellega saad hakkama, seda sa suutsid juba ka eelmine hooaeg tööstada ja no eks vahel on võibolla riietusruumis ka üht-teist vaja vist mõnele mehele sõnad peale lugeda, aga no me, nii palju kui ma tean, siis Janni seal oli väga selge nägemus, et siin on üks variant meil ja see variant sai eile nimetatud. Räägime korra, nüüd me oleme 4 nädalat koos toimetanud. Mis mulje sul sellest kooslusest praegu on selline esmamulje? Me küll ühtegi mängu küll ei ole mänginud, aga natukene siiski. Esmamulje on hea, et eks me oleme siin kõvasti füüsilist rapsinud, et härra Tinte on meid siin kõvasti pitsitanud nii-öelda, et aga kõik on õnneks ühes tükis ja treeningul nii palju kui praegu näha on, siis on nagu sõike palju töötav sats, et eks näis, et see vaja nüüd on käima saada nii-öelda üheks terikuks, et kuidas see välja tuleb, et see näha ole. No ongi võrreldes eelmise hooajaga treenerit, kui ma pean silmast nüüd seda täispoole aasta treenerite pingil, on nüüd selline vahetus tulnud, et on Mirko Fassini asemel nüüd Artur Stinte, et ütlesid, et ta on kõvasti pitsitanud, et kuidas sa seda poolt näed üldse, kas Ukraina koondis nägi eelmisel EM-il väga hea välja, kas on nüüd väga palju erinevat midagi või sa saad selle, mis vaja kätte ja tundub, et meeskonnal on see ka hea või kuidas? Noh, eks seda tulemusi näeme palliplatsi peal, et kas lööme palja tugevani maha ka või eks seda näitab aeg, et aga see füüsilise pool on kindlasti ta on väga oluline, et ilma selle, et ta ei saa kuidagi võrkpallis, et ja kui vaadata nüüd jah, Ukraina meeskond nägi väga hea välja selle EM-il, et aga noh, ilmselge, et see siin on Saarema meeskond ja see seal oli Ukraina, et aga ma arvan, et nagu kõik usaldavad Arturst ja vaatame, mis sellest kõik väida tuleb, et mingid nurinaid nagu küll kuulda ei ole, et siis teeme õigat asja. Okei, kuidas selline mänge pole olnud, sisekliima ei ole veel saanud ka kuidagi kahjustada, kui ta peakski, loodame, et ei pea. Kes sellised suurimad pullivennad on ja kes tuju üleval hoiavad ja kuidas sa nagu sellist nii-öelda isikute tasandil hindad seda meeskonda? Et on probleemseid kohti tulemas või pigem on nagu okei see pool? Noh, eks seda näitavad mängud, et üks asi on see, mis on treeningul, on ikkagi see õhkond on nii-öelda vabam ja eks ma arvan mängust tulevad välja, et millised need isiksused on, et kuna veel mänginud ei ole, et siis on nagu keeruline seda poolt nagu kommenteerida, aga noh, eks juba praegu näha, et kes on siin nii-öelda emotsionaalsemad ja kes on siin nii-öelda natuke torgivad seal, aga noh, see kõik on hea, et treeningul ongi vaja sellist oma vahel nii-öelda väikest positiivset öördumist või see viib edasi nüüd. No, muidugi kaptenina koos treeneritega sa saad siis seda asja ohjas hoida. No just, et me üritame hakkama saada. Ja veel lõpetuseks, kui me vaatame nüüd selle nädala mänge Tallinna Selveriga, mis sina leiad, mis on meie nii-öelda suurimad asjad, mis me peame selgeks saama või mis need mängud meile peavad andma ja millist ootustega me sinna peale läheme? Noh, kindlasti peamine eesmärk on, et saada see
meeskond nii-öelda ühes rütmis hingama, et me saaksime üksteisest aru ja siis, et oleks võimalikult palju sellest mängust nagu mängudest võtta, et just selle kokkumängu suhtes, et on ju ikkagi meil seal päris palju mehi oli nii-öelda vahetusse läinud, et nüüd on vaja seda ühtset keelt leida oma vahel, et see on peamine eesmärk ja kindlasti ja ega kaotama ka ju keegi ei lähe, et kindlasti tahaks võita ja võimalikult hästi mängida. No väga hea, eks me neid intervjuuse saame siin noo jooksul veel küll ja küll teha ja egas muud midagi, kes tahab, siis on homme, üle homme siis saali oodatud. Tulge kõik saali, jah.